Filan ra ki polîsî, cendirme ez kelepçe koyayım berê. Yanî nê savcî bado embazê mi vejîya. Ev virazaw. Ev virazaw, ez amo Feyzî ra xo rê mi tifing girot. Mi va çekî derkopiko. Ama gozê ra mi tabî duşnê kumza anayna bîya. Senî mi îş derkopikî se pêro amay zere. Wala no xînt virazaw fina. O ma bikşo. Ax bavo. Pêro kotî zere. Mi vîrê yeno ha. Peki şima anaya şî çarî koy ser? Şî kotî ca? Ma şî Dolda Pîle. Başka? Şî Kodê Çolanî. Ma şî pîya Qizwanî. Şî Kirra Qizwanî pîya. Qizwanî, he. Peki maya mi qe lornay winî sîvate? Tamam, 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 tamam. Ela de maya tu ya feqîr, durumê de rind bi. He. Ela o şêr zere. Rehmetî ê ladî. Şo yo şêr o da. He? He? Ê zew ladekê di. He. Xo îş dar, ha. Xo ya. He. Ya teqe, teqe, teqe ma şî, dayê xo ro xo kişte. Tamam. Tu dî a qula heş va, şima şî ca? He, he, he. Va ma finê ca heş dî raşta ti pa bîya o çax? Mi heş hîrê finî dîya. Qulda heş tu mi nêdî. Tu kotî ca heşî dî? Mi finê qotê Qewşanîya dîya, vajê qotê Derê Terdîya dîya, he, enî amê mi heto şî. Şî tawa nêva? Fina zî ezo dewaron de, ezo Mehmedê Temo yo. Allah rehmet ko, Cimoyê Elêşanî yo. Mehmed Îranî, Mehmedî sî yeşti bizon, heş warişti. Ti mal bigîr, tamê. Dayê bena. Amê, heş amê wina ewnê mi ra, ewnê kavra ra. Mi va heywanî. He. Xo rê piro di şo, mi va ne zirarê to ma rê bibo, ne ê ma to rê bibo, mi va. He. Piro di şo. Wela wina ewnî mi ra û ne fekê xo hîç dewarî ser bidêr kar, war û şî zuxir. Şî zuxira kotî ca bi? Uça? Çi? Kafê Remî. He. Ja. Kafê Remî. Vazdeka cor. Fina ma tî Allah de. Şewra bi nêzo çim hal ma şîme awa tu wêro bin de tu wî wena. Kotî ca? Bendî ver de. He, bendî ver. Tim amê bendî ver. He. Heş eyn tim amê bendî ver tu wî werdî û şîyê. Zuxulê ma de bî ha, bolî bî. Peki bendî ver malê şima bimo? Malê ma çinê, ma da, malê